Ti'n barod? 1, 2, 3, bant y ni. Fy enw ydy Mrs Fitz. Ydw i wedi blino ar ôl y sesiwn cadw'n hain heddiw. Roedd yn anodd iawn, Louise. Rydw i'n dwlu ar fy nheulu. Wythnos dathlu dysgu Cymraeg ar BBC Radio Cymru. Siwmai o Ynys Tawe. Siwmai o Gas Lwchwr. Siwmai o'r Alltwen am Mhont Ardawer.